Материнська любов та батьківське плече – щастя для дітей, які вже знайшли сім'ю. Втретє, в Інгулецькому районі сьогодні пройшло свято для прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. У програмі – концерт, нагороди, подарунки, традиційна зелена акція, квести. Організатори кажуть, такий вікенд – релакс і для дітей, і для батьків. Головна ціль сімейного праздника – це, прежде всего, об'єднати наші прийомні сім'ї, дитячі дома сімейного типу. Но кроме этого, выразить слова благодарности нашим приемным родителям, родителям-воспитателям, чтобы они могли и отдохнуть. А дети, конечно же, чтобы поучаствовали в различных развлекательных программах и спортивных соревнованиях. И, конечно, чтобы получили хороший настрой перед началом учебного года. В этом году у нас в Ингулецком районе возникла еще одна приемная семья в Суховерках. Мы надеемся, что с каждым годом все больше и больше будут родители, те, которые будут принимать к себе вот этих детей –